Inilah namanya pagi-pagi, gedumang gedumreng masuk ke tempat juragan gua. Nggak tahu lagi ada acara. Iya, gua paham. Paham lu rame-rame. Satu-satu gak berani. Ngapain? Hah? Joget. Hang. Kalau kata juragan gua, hilang tradisi dimakan zaman. Betul. Halo Kabra. Gua mau pantun, gua lupa dah tuh. Ada apa tuh? Au. Bang, gua ulangin. Hilang tradisi dimakan zaman, budaya asing, soal bangga-banggain. Nih, masuk ke tempat juragan gue, kuda sopan. Jangan rame-rame bikin ngagetin. Bang, sebelumnya ayah mohon maaf bang, bila kata nih bang kedatangan ayah ame bang Isro ame orang tua beserta rombongan kurang enakin di hati saudara semuanya bang. Ya. Sebelumnya bang ayah awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari dulu. Emang bener bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayah ame bang Isro ame orang tuanya bikin ngagetin, ayah sekeluarga bang minta dimaafin. Waduh, jadi bang Isro jauh-jauh mana cuma minta maaf. Ada season keduanya. Mau ngapain? Lu pantun dulu dong, oh. Nah. Ayo aja lu. Lawan Bang Kiki. Jauh-jauh ke rawa buaya. Terus jauh ke rawa kemiri. Juragan gua kepengen tahu, kepengen tanya. Maksudnya jadi rame-rame datang kemari. Bang, kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu bang jalannya bebatuan. Ya. Ini aja datang ame Bang Isro bang, udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Ini apa? Asik kamera banyak banget. Artis kan. Apa sih? Lupa deh. Bikin puyeng. Udah. Nggak solar. Ngapain? Ada maksud dan tujuan. Oh, Bang Isro tujuan. Iya. Tujuan apa yang kau pengen tahu? Kalau bukan lantaran si bidadari kakek bakal nantinya nih Bang Isro berlari-lari. Ya. Kalau bukan lantaran perempuan yang cantik, nih kakek bakal nantinya Bang Isro datang kemari. Lantaran siapa? Lu tanya sendiri dong. Lu perempuan siapa, bego? Perempuan yang cantik. Di sini perempuan cantik semua. Lu perempuan siapa? Abang sebutin namanya bang. Nah. Liana Prabawati. Takbir. Iya. Hah? Tahu. Berapa hari ngapalin? Nama panggilannya siapa bang? Liana Prabawati. Tuh, Pok Liana. Nama bapaknya? Pok kayak bikin KJP. Lah bodoh amat. Lu masalah orang. Nama bapaknya bang? Lah yang jelas. Muhammad Hamdi. Oh, Muhammad Hamdi. Lu nanya kakinya gua tunjuk beneran. Semuanya nggak mungkin, berarti jelas anak juragan gue. Nih, lu bang nama Bang Isro. Tak asal dia beli lemari. Jadi? Tapi rusak gojinya. Terus? Nah, tak asal Bang Isro jauh-jauh kemari. Tapi sayang anak juragan gue yang punya. Siapa? Kobra. Oh. Bang Isro. Oh. Balik. Balik. Enaknya dapetin mantan gua. Iya. Bang Isro, semalam udah gua DP-in. Balik. Enak banget Bang Kobra DP-in yang kawinin. Makanya. Pulang. Lagi mana mau ame tukang cium mayoran. Biarin aja. Kalau lemari kagak ada kuncinya buru-buru bang, ini pagi abang gantiin. Kalau bicaranya Poliana udah punya, nih kalau Bang Isro demen sampai mau ngalangin. Wah, Bang Isro berkeras kampung sini. Cintanya mentok di kampung Selipi. Di kampung Bang Isro gak ada perawan. Rawa pulang jangankan perawan, cabe-cabean banyak. Goblok, cabe-cabean banyak. Lagi. Bang Isro berada pada perawan. Iya. Bang, kalau Bang Isro lewat Kemayoran, jadi hati-hati jalannya licin. Terus? Daripada sermon yang saya pengen, lu pilih mati yang batalin. Kakek bakal gua batalin. Lu mau ngapa sih? Baru di DP 200. Panas, panas. Panas. Lu balik-balik aja. Lu kurang ajar. Lagi. Matahari pas muka gua lu gampang. Ego lu. Ini gampang. Yang mana? Tambahin. Banyak yang panas bego. Sebutin syarat-syaratnya. Mau ngapain? Biar bisa duduk di pelaminan. Bang Isro pengen duduk. Bang, kalau kata orang Betawi, hujan duduk datangin musiman. Terus? Biasanya datang pada bulan Asure. Nah, kalau Bang Isro pengen di pelaminan, lu ke juragan gue Pujawara. Mana? Kobra, bilangin. Aing lagi. Ayahnya gedean lu. Gedean lagi. Maju lu. Bang! Lu kenalin nama gue. Si Gedor. Rampok begal kerjaannya. Gue nggak mau pakai lama-lama. Bang, kalau mau tahu dalam merawe. Lupa pantun ini dong, Bang. Bang. Paling enak punya makanan. Lupa. Bang, kenapa buan ditusuk berarti banyak perahu lurus jalannya. Udah banyak jagoan gue bikin lari kalau mau tahu nih jurus andalannya. Musik. Gimana? Takut pulang lo. Ada yang begini lo. Bang, ikan bawal ada di kali, abang jual, terpaksa saya beli. Bintang sawan awan hitungin 1001. Berapa banyak nih abang punya jagoan? Nih terpaksa centeng-centeng Bang Isro yang turun satu persatu. Yang mana? Ayo Gabo. Hei, Hah? kalau lu mau tahu yang dalam Merawa pasti lu tahu Kali Semanan. Kalau lu mau tahu yang namanya Jawara sedikit gue buka permainan. Cukup dan banyak-banyak, ntar lu nyontek. Bang, banyak dikit bayaran sama. Lu jujur banget, Tejo. Hari-hari biar gua turun tangan, mana jago-jagoannya? Pegangin. Cil, nulis malu, Cil. Lu jualan rokok, Bego. Kau kayak orang gila gue bilang rokok. Pegangin. Gue bang. Kenapa kecil banget kayak busi Vespa? Kuncinya. Kenapa kecil banget kayak busi Vespa? Ya, ketimbang lu body Vespa. Lebar aja gue. Bilangin sama lu balik. Ya, gue gak balik. Ya, kenapa, Bego? Orang belum dibayar. Ya. Lu jangan begitu. Jangan ajarin tuh. Malu-malu itu deh. Gue tanya nih, siapa nama juragan lu? Pengen ngapain juragan lu kemari? Bang Misro namanya. Lu pengen ngapain, Bego? Isro. Dikatain dia nih Bang Misro. Ini kayak makanan Misro. Lapar lu ya? Woi, lapar. Bego aja ketahuan lu. Ngapain juragan lu kemari? Ngantar juragan duduk bangku pelaminan. Ya, juragan lu kagak pantas dudukin di bangku pelaminan. Pantasnya di mana? No, di asbes. Ya. Kayak kucing kawin juragan gue. Kayaknya. Emang dulu rawa tempatnya angker, sekarang jadi tempat memancingan. Lu jadi jawara badannya mesti keker, kenapa ke orang cacingan? Ya. Iya sih, gue gini-gini cacingan. Gue juga mau punya badan kayak lu, ih. Ya, yang ada, gue pengen punya badan kayak lu. Ya, kok lu mau sih punya badan kayak gue? Nah iyalah, enak kecil bisa terbang. Ya. Ya gimana? Bang, kerukut kampung sini anak pameran dong gua. Aturan gue takut jadi berani lantaran di sini ada calon mertua gue. Mana calon mertua lu? Minggiran. Kurang ajar nih. Udah bilang. Kurang ajar lu. Yaudah, nanti kita main kekerasan lagi. Kita main kepinteran di sini. Ya lu ngajakin ke main kepinteran? Iya. Apaan kepinteran lu? No, tadi no, di belokan ada bapak-bapak ketabrak. Yang lu lakuin apaan? Tolongin lah. Diamin aja. Diko diamin sih. Bapak lu ini bukan bapak gue. Iya. Anjir. Sekarang mau tanya sama lu. Kenapa? Di atas ada monyet. Dia kelaparan mau nyari makan. Di atasnya ada ular. Di bawahnya ada buaya. Jalan satu-satunya monyet buat nyari makan lewat mana? Lewat atas lah. Dicaplok ular. Lewat bawah. Dimakan buaya. Ya, di lewat mana? Ya, bapak lu punya utang nggak? Punya. Pikirin aja utang bapak lu ngapain punya monyet. Ya, ponakan gua. Tahu dia mau bawa bapak aja, Bang. Ya lu bego. Monyet lu pikirin. Tapi dia nanya. Kurang ajar orang ini. Sekarang gua tanya sama lu. Coba ngambil bapak gue lu. Ya. Kebo apa yang pantatnya 3? Buset. Nggak tahu aja lu. Pasti punya nyala gue tahu lu. Enggak. Kebo apa? Kebo kebo apa yang pantatnya 3? Kebo cacat. Ya salah. Enggak kebo kawin. Iya. Ya salah. Kebo apa? Kebo berantem. Kebo berantem pantatnya 2. Tengahnya lu lagi nungging. Udah, hindarin dan gua langsung tutup dah. Bang, duit 3 pasang dadu pukul tong-tong gak cermai. Hindar dua jago pengen diaduk, kita tonton rame-rame. Takut dong, bego. Hah, mau kemana lu? Sakit nih. Aduh. Ya, sakit nih. Lu beneran lu. Malah gua bikin sedekahin. Lu kagak 2 kali lu. Nah, mana? Sakit aku. Males. Mana beneran, Bang? Apa lagi? Sakit bego. Ya, gua kan bawa tadi cuma begitu, lu apa 2 tangan? Kata gua lagi sakit gigi. Ya udah enggak sengaja gue. Berantem beneran tadi bego. Iya. Lo kalau mau loncat WA dulu. Cewek banyak laki lu domplok bego. Mariana, panas. Janji, dia mau ulang tahun. Ceburin. Udah kamu bilangin dong. Iran. Hah? Lu ngapain diem aja? Ya tenang gua urusannya nih. Wah. Ya udah Bang Kobra urusin aja. Tahu temen lu. Yang mana jago-jagonya? Yang mau lawan gua? Jangan pakai ngomong. Lu kenapa gini enak? Lu gue pak. Balik. Banyak besan. Gimana mau balik? Lah kebalik, gue banyak besan. Ya lu mau gimana sama gua? Bagaimana juga jadi? Ya gua berantem jadi, joget jadi, touring jadi. Lu mentang anak peta lu bikin gue touring. Bantuin. Sampai touring. Gimana? Ya gimana? Pantun jadi. Oh, jadi pantun. Iya. Bang, mana kulon, mana wetan, rumah panggung belarak papan. Terus? Lo di sini ngomong jangan sembarangan. Ah. Ntar gue bikin lucu so berantakan. Oh, hebat lu. Jalan-jalan ke tepi muara, naik metro mini gue sangke maling. Di sini baju lu boleh jawara, semalam gue liat pakai rok mini sama legging. Iya lu mangkal kemarin. Di Taman Lawang lu lihat. Taman Lawang. Lu di sini aja nama lu Kobra, kalau malam beda lagi lu. Bianca. Gimana? Gua gimana jadi? Beklai. Beklai jadi. Tonjok pukul. Tonjok jadi. Lu mau mukul apa pukul? Gua yang nunggu. Gua. Oh, hebat. Oh. Demi Allah, cot. Lu kalau nyium ngomong cot, nempel banget. Batu asli. Latihan bohongan, goblok. Lagi jawara seksi banget. Gede montok. Bas. Ayo, gua jadi. Tuh. Nih tuh. Tuh. Es. Ayo, Bantuin Bang Kiki. Pas tangannya deh. Kawan kira. Lu jatuhin, bayarnya gua gedein lo. Maju Met, gantian gua capek. Ada capek. Gimana? Wet, tak, tes, wet, wet, tes, tes, wet. Ah, wet, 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 wet. Udah, Wan. Udah, Bang. Panas. Gua bilang apa? Gua aja takut. Apaan kaki gua monyong tuh. Udah Bang, bagaimana Bang? Lawan Bang Kiki. Apaan? Tangan gua bengkak. Sampai sini udah boleh masuk. Mana lu? Mana juragan gua? Biar gua. Lu bagaimana jago-jago lu udah kalah. Pulang. Kagak bakal pulang begitu aja. Pulang. Gue malu sama Bang Isro. Lu dibayar berapa duit? Gede dah pokoknya. Gua kagak bikin Pulang lu. Gua kagak mau bikin malu nama sakral. Hei, Lu kenal kagak? Sakral apa sakral? Dia tahu. Vespa Rawa Belong. Gua anggota juga. Anggota sakral. Sakaratul Maut. Ya. Sakaratul Maut. Lu berani nanya. Lu bego. Lu. Hei. Kenapa? Gua kalau kata emak gue, Ah. pantang pulang sebelum berantem. Oh, hebat nak lu. Iya, belum dibayar. Pulang lu. Udah kalau begitu jangan pakai lame-lame. Bang. Kenapa? Lari-lari di siang hari. Terus Demang hitam belum tentu mati. jadi Tadi gue di mari. Gue jongkok kiri. Ah. Gue jongkok kiri. Ah. Cuma berantem sama gue jari. Coba jongkok. Gua tonjok lu. Kenapa? Gak bisa bego. Bego. Kenapa sih? Bang. Oh iya. Hormat. Udah kalau begitu jangan pakai lame-lame. Weh. Sonoan, pan gua takut. Gua takut sonoan. Ketek foto. Jadi. Bang, kalau begitu jangan pakai lame-lame, Bang. Orang hitam tempel koyo. Mantap, eh. Hah. Siapa mukul? Lu yang pukul, Bang tangkis. Hop. Cuma wah, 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 wah. Rey. Rey. Di sini bego. Muka gue lo raup bego. Ayo pulang aja lah. Serius deh, terus deh. Oke. Hop. Benar. Jadi, hah. Wah, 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 wah. Keringatan aja. Bego, bego. Ayo, Tadi muter-muter kolong. jadi Hah? mau ngapain? Tadi ngapain muter-muter kolong? Tuh, hah. Lu bisa kagak? Tidak, enggak, enggak. Kasih tahu. Tuh, Ini kalau lu. Gue makan Kalau sampai gua putar-putar. satu. Semalam gua belajar sama kobra nih. Ngapain? Dua gua putar. Coba. Andai kata saya manten, muncep sama tonjok. Udah tenang gue. Coba lihat kobra di belakang. Ya lo lihat anak buah gua. Dua gua putar. Kamera yang cakep. Nih lu lihat. Iya. Nih. Jangan yang putar. Teletabis. Gua tanya lu, kenapa? Golok. Tuh putar. Udah ambil kan? Orang hebat kalahnya sama orang tolol. Gua baru tahu udah gendut tolol. Hah. Jadi injek. Hah. Ayo. Hah. Hah. Kasihan bang, udah cukup bang, kreatif. Udah dobrak asli. Bagaimana? Bagaimana bego? Bagaimana? Apa? Apa masih ada surat-surat lain? Hah? Masih ada surat lain? Lu masih gampang itu dapetin perawan lagi juragan gue lu. Lantas bagaimana? Bang, siapa tahu yang namanya orang mati ya bang kudu sholatin. Hah? Jangan lupa kirimin doa. Ya. Tadi berantem secara pertama kamu nih. Tapi suratan kedua. Oh, jadi masih ada surat kedua ya? Nggak ada. Sebutin abang. Bang, kalau kata juragan gue, rawat pakai baju hitam, pergi jauh ke pasar Keranji. Ah. Deh, juragan lo ngapain? Punya menantu cuma jago berantem, tapi kudu bisa mengaji. Oh, jadi syarat keduanya kayak begitu, Bang. Nah, iya. Bang, tumbuh ketan jadi uli-ulinya kudu ditapein. Bertahun-tahun anak roblong bisa ngaji lagu si Kebang tolong dengerin. Assalamualaikum ya bil kiram. Inna jami'a bi hurmati azabil majlisi. Ntar bang. Uqadatu برحمتك يا أرحم الراحمين. Ah, bagaimana Bang? Syarat pertama udah saya turutin, syarat kedua udah saya lakuin. Apa masih ada syarat-syarat lain? Bang, kalau kata juragan udah cukup. Soal silat buat dunia abang jago, soal ngaji buat akhirat abang bisa. Nih juragan tadi cuma pesan,